Bab ke-22 222, keutamaan menyegerakan berbuka, yang dimakan saat berbuka dan doa berbuka. Hadis yang pertama, an Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalul fitra, muttafaqun alaih. Dari Sahal bin Sa'ad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, manusia senantiasa berada dalam kebaikan selama mereka menyegerakan berbuka puasa. Nah, kalau sahur tadi diakhirkan, kalau berbuka disagirokan ketika waktunya lah masuk. Jadi segirogan gitu kalau masuk waktu. Lah masuk waktunya segirogan. Jadi tunda-tunda. Bikola buka semai maghrib belum ndak. Buka dulu walaupun setagu ayat. Siap itu ke semai maghrib. Nah itu ajalul fitr. Selanjutnya hadis yang kedua, wa an Abi Atiyah qala dakhaltu ana wa Masruq ala Aisyah radhiyallahu anha faqala laha Masruq رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلاهما لا يألو عن الخير أحدهما يعجل المغرب والإفطار والآخر يؤخر المغرب والإفطار فقالت من يعجل المغرب والإفطار قال عبد الله يعني ابن مسعود فقالت هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. Dari Abu Atiyah, ia berkata, aku bersama Masruq masuk menemui Aisyah radhiyallahu anha. Masruq kemudian bertanya, ada dua sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keduanya tidak lalai dari kebaikan. Salah satunya menyegerakan maghrib dan berbuka, sementara yang lain mengakhirkan maghrib dan berbuka. Maka Aisyah bertanya, siapa yang menyegerakan maghrib dan berbuka? Masruq menjawab, Abdullah, yaitu Abdullah bin Mas'ud. Maka Aisyah berkata, itulah yang dilakukan oleh Rasulullah. Artinya Bapak Ibu, menyegerakan berbuka lebih mendekati petunjuk Nabi dibandingkan dengan mentakhirkannya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah azza wa jalla ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitran, rawahu at-Tirmidzi wa qala haditsun hasan. Dari Abu Hurairah, semoga Allah meridainya, beliau berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah azza wa jalla berfirman dalam hadis qudsi, hamba-hambaku yang paling aku cintai adalah yang paling menyegerakan berbuka. Hadis riwayat Tirmidzi, dan beliau berkata hadis ini hadis hasan. Jadi sayang Allah ke kita kalau lai menyegerakan berbuka puasa. Ko amalan nandak susah-susah dikerjakan. Ratu-ratu awak berbuka, kau ingin capek ingin lambek. Nah, ingin capek. Tapi yo di waktunya. Artinya lah masuk waktu maghrib yang menunjukkan puasa hari itulah berakhir, langsung berbuka, jangan ditunda-tunda selepas maghrib. Hadis yang keempat, wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat asy-syams faqad aftara as-sha'im. Dari Umar bin Al-Khattab, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila malam telah tiba dari sini, siang telah berlalu dari sini, dan matahari terbenam, maka orang yang berpuasa telah berbuka. Nah, jadi segerakan berbuka kalau waktu maghrib telah datang. Wa an Abi Ibrahim Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhuma qala sirna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sha'im falamma gharabat asy-syams qala li ba'd al-qaum ya fulan inzil fajdah lana faqala ya Rasulullah law amsayta qala inzil fajdah lana qala in 'alayka naharan قال انزل فاجده لنا قال فنزل فجدها لهم فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال إذا رأيتم الليل قد أقبل منها هنا فقد أفطر الصائم وأشار بيده قبل المشرق. Dari
Abu Ibrahim Abdullah bin Abu Aufa, semoga Allah meridainya, beliau berkata, kami berpergian bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat beliau berpuasa. Ketika matahari mulai terbenam atau akan terbenam, maka beliau berkata kepada salah satu rombongan, hai fulan, turunlah dan buatkan untuk kami makanan tepung bercampur adonan air atau tepung cair. Ia berkata, wahai Rasulullah, andai saja saat ini engkau sudah memasuki waktu petang. Beliau kembali berkata, turunlah dan buatkanlah kami tepung cair. Ia kembali berkata, ini masih siang. Beliau kembali berkata, turunlah dan buatkan kami tepung cair. Ia kemudian turun dari kendaraan lalu membuatkan tepung cair untuk mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian minum lalu bersabda, apabila kalian melihat malam telah muncul dari sini, maka orang yang berpuasa boleh berbuka. Beliau menunjuk ke arah timur dengan tangan beliau. Jadi Bapak Ibu, Nabi menyuruh sahabat mempersiapkan buku puasa. Buku puasanya tapuang bercampur juga iya. Belum membaca je lain apa bentuk makanannya kok. Tapi kalimat ijdah itu artinya buat adonan tapuang campur juga iya. Artinya hidangan buku puasa Nabi ko sangat sederhana, tidak berlebihan. Jadi sederhana sajalah kita buku puasa Bapak Ibu, jangan berlebihan. Kau ada selain kau hadisnya. وعن سلمان بن عامر الضبي الصحابي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Dari Salman bin Amir Ad-Dabi As-Sahabi, semoga Allah meridainya, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, apabila seseorang di antara kalian berbuka, maka berbukalah dengan kurma. Jika tidak punya, maka berbukalah dengan air, karena itu adalah pembersih. Air itu adalah pembersih atau penyuci. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalli ala rutabat fa in lam takun rutabat fatumayrat fa in lam takun tumayrat hasawati min ma. Rawahu Abu Dawud والترمذي وقال حديث حسن. Dari Anas, semoga radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuka dengan beberapa kurma muda sebelum salat. Apabila tidak ada kurma muda atau kurma basah, maka dengan kurma setengah matang. Dan jika tidak ada kurma setengah matang, maka beliau minum beberapa teguk air. Hadis riwayat Abu Dawud, At-Tirmidzi, dan hadis ini hadis hasan. Bapak Ibu, awak lihat betapa sederhananya buku puasa Nabi. Lawak apa buku puasa? Macam-macam. Ada sanuk, ada kolak, tambah buah. Tak salah saja itu, makan malam sekian lo samban. Bukannya tak boleh, boleh. Tapi dalam Islam wala tusrifu, jangan berlebihan. Nah, kadang berlebihan ko Bapak Ibu membuat akhirnya mengak. Yang jelek kalau parik kanyang ko hantu. Kecil orang awak koto gadang padang gamuk. Parik kanyang mato tekan tua. Jadi parik kanyang menarik mato sehingga tekan tua lah. Jadi tak perlu banyak-banyak buku puasa. Nabi proses beliau sediakan dua air putih cik, kemudian apa namanya rutab itu kurma basah. Nanti awak biasa awak makan gini itu Bapak Ibu tu namanya tamar, kurma lah kariang. Nah, kalau bisa rutab tu dulu. Kemudian kerja sahabat kalau nak ada Nabi punya rutab kurma basah itu baru tamar, kurma kering, kurma seperti yang kita konsumsi yang biasa dijual kini di kedai-kedai itu. Kalau tak jual ada berarti jual iya saja.
Bayangkan Nabi hanya jawai buku puasa. Artinya betapa sederhananya pembukuan Nabi. Dengan sederhana berbuku ko Bapak Ibu banyak berkahnya. Yang pertama, tanpa parut awak, kalau kita makan tak terlalu banyak, tentu waktunya tak banyak habis sehingga bisa kita solat maghrib tepat pada waktunya, bahkan terlekit je pergi ke surau. Dan kedua, kalau buku kita nak banyak, maka akan menolong kita bisa kuat ibadah apalagi solat tarawih. Jadi sebenarnya Bapak Ibu, kalau boleh jujur-jujur awak sampai. Apakah betul-betul memang tak sanggup fisik awak tuak tarawih lama-lama ke? Secara fisik. Hamba yakin itu bukan selalu karena fisik. Nah, buktinya apa? Pai umrah orang batalok dia orang bisa tarawih sejuz malam. Oh Ustaz, tentu ia tu di Makkah, bukan kerana masalah Makkah, kerana hatinya di sini. Hatinya di situ. Nah, jadi termasuk juga mungkin polanya adalah kerana pola tarawih babu kuawak yang kurang tepat tadi. Kerana terlalu banyak makan dalam babuko membuat badan fisik awak, hati kita tidak menunjang untuk ibadah. Apalagi adalah di malam hari ya. Awak tahu kalau malam hari tambah lu banyak makan pasti ujung-ujungnya marah ngantuk. Nah, dengan sederhananya kita berbuka, minum air putih ya, kan kurma, kok kali tambah je nasi setelah maghrib boleh tapi nak berlebihan. Maka insya-Allah itu akan menguatkan kita dalam ibadah di malam hari itu. Tapi semakin banyak makan yang disantap semakin beragam, maka keberkahan ibadah tadi bisa hilang dari diri kita. Makanya di waktu puasa ko dan banyak terlalai orang sembahyang apa? Sembahyang apa? Sembahyang maghrib. Nombor 7:30 kan sembahyang maghrib. Bah kemarin itu dek banyak makan tadi. Kalau selesai makan, le bisa sembahyang. Tangah lu dulu. Kenyang perut. Dan apa-apa nak merokok? Petiaklah rokok gak sebatang lu. Gak sebatang kena habis juga 5 minit 10 minit ya. Karena nyawa merokok pun manualnya nak panjang oh. Manual lu. Biko jual-jual lah barak. Lah 7:30 kurang 10 lah. Tiba di kamar mandi antri lo. Nunggu lo. Nak antri gosak kaya gadang di dalam. Lama lah menunggu. Jual-jualnya apa? 10 menit ke Iza baru sembahyang maghrib. Nauzubillah. Dek gara-gara tadi babuko berlebihan. Jadi kalau dalam puasa Bapak Ibu dua ya. Kok puasa awak gua sebulan puasa bertambah balik badan. Berarti adunan salah dalam buku awak. Masa puasa tambah balik badan? Seharusnya logika sederhananya buku orang puasa kau turun balik badan. Kau tidak orang puasa tambah balik badan. Berarti adunan salah dengan cara buku. Dan kedua, bulan puasa bertambah pengeluaran. Kau berarti adunan salah dalam pengelolaan bukunya. Kalau logikanya awak bulan puasa kan makan 2 kali. Sahur kabarana lah makan. Tak ada awak nak bisa makan banyak sahur ya nak bu. Sakit sih sahurnya. Berarti di mana berlebih keluar pitih tu? Di buku tadi lah. Maka sejatinya kalau bulan puasa kok baik badan turun, pengeluaran lebih turun dibandingkan dengan hari sebelumnya. Tapi kok berlebih dengan 2 kok berarti salah satu penyebabnya salah dalam pola buku puasa itu. Jadi tidak usah berlebihan. Kemudian terakhir doa yang dibaca ketika buku puasa. Ya seperti yang kita biasa bacalah, Allahumma lakal sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya rahman. Sebagian orang Bapak Ibu mengatakan doa itu bid'ah kau nak diajarkan oleh Nabi. Balau tak diajarkan oleh Nabi, banyak hadis yang meriwayatkannya. Salah satunya riwayat Imam Abu Dawud. Nah,
Dan ada juga yang kedua, bunyi hadisnya, bunyi doanya, dhahaba dhama wa batalatil uruq wa thabata al-ajru insya-Allah. Nah, menurut banyak ulama, ko doa dibacalah selesai buka. Bukan kau buka. Kalau kau buka, Allahumma lakal sumtu tadi. Kalau selesai berbuka, dhahaba dhama. Kerana kalimatnya, bunyinya, kalimatnya kata kerja yang berlalu fi'il madi. Dhahaba dhama wa batalatil uruq. Dhahaba dhama tu artinya telah hilang rasa dahaga. Berarti kalau minum waktu. Wa batalatil uruq, urat-urat telah basah. Dek makanan, dek minuman ini makan. Berarti kalau makanlah minum dan pahala telah ditetapkan oleh Allah insya-Allah. Berarti kalau rancaknya ka berbuka Allahumma lakal sumtu, lah selesai berbuka baru dhahaba dhama wa batalatil uruq wa thabata al-ajru insya-Allah. Mudah-mudahan kajian kita subuh hari kini khusus membahas tentang masalah sahur dan berbuka puasa sebagai hadis yang kita bahas bisa memberikan kemanfaatan ilmu untuk kita bersama. Hari Rajab 6 39 lah masuk waktu syuruk. Kita akhiri dan insya-Allah di pertemuan Sabtu depan masih dalam bab tentang puasa. Masih ada beberapa hadis yang akan kita bahas. Mudah-mudahan Allah berikan kesehatan dan kelapangan waktu untuk melanjutkan. Kita tutup dengan alhamdulillah rabbil alamin dan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.